16 czerwca w słoneczną niedzielę w siedzibie KGW w Dębowcu odbyło się po raz pierwszy Święto Rodziny. Uczestniczyły w nim grupy przedszkolaków, uczniów szkoły podstawowej oraz grupa tańca nowoczesnego Dance Kingdom, członkinie KGW z Dębowca, młodzież ze szkoły podstawowej oraz Zosia Sikora z Pawłowic. Można było również posłuchać autorskich wierszy pani Reginy Gorszyk. No, jestem bardzo zadowolona z całej imprezy, z występów dzieciaków, dorosłych. Cieszymy się bardzo, że ich publiczność była liczna, także imprezę uważam za bardzo udaną. A skąd w ogóle pomysł, żeby taka impreza w Dębowcu powstała? Już w ubiegłym roku żeśmy zorganizowały występy z okazji Dnia Matki. A że tak się zrodził pomysł, bliskość dat. Dzień Matki, Dzień Dziecka, Dzień Ojca, a to jest jedna rodzina, a więc stąd pomysł i potem już tylko realizacja. No i była pełna sala, także widać, że ludziom się podoba ten pomysł. No tak. Są to osoby, które były w ubiegłym roku, jeszcze przybyli nowi nasi, są bardzo zadowoleni, że coś się dzieje i jest to takie wspólne w sumie świętowanie rodzin, dziadków. Także wszystko w porządku, na dobrej drodze. Znasz tak nad mym snem i wstajesz zanim wstaje dzień. Będzie kiełbasa z grilla? Łoscypki z KGW. Z rozkami. Ja ci podam, takie smaczne. A wiesz, bo tak stoimy pod tą tyżnią, tam to zepsić. Serdecznie ci zaproszamy, Boćku. Przyjdź pan, Boćku drogi. Zdaję z tobą żonę i dzieciaki. Koniecznie. A zasługuje na buziaka. A nasz tata, to jest taki, zasługuje na buziaki dwa. O narzeczonej, od wnuczka, ale po śląsku napisała. Moja kochaneczka siedziała na dębie, z piczastym szpędlikiem dłubała se w zębie. Nie wiem, Jota, nie wiem, jako tam wylazła. Chciałeś wyliść kuni, alem w los do gniazda. Pogryzły mnie osy, aż mi żyć opuchła. A ta moja lubo śmiała się jak buchta. Mamulka padała, nie bier se pieruna, bo łazi po drzewach, a nie po zogunach. Chyba nigdy w łapach nie miała kopaczki. Cały zogun w chwastach, jakby dostał straczki. Podziwej się, dziołcho, co z ciebie za baba? Jak ty też nie umiesz upiec nawet chleba. Jak słoneczko zajdzie, klęknij na kolana, wymódl u pombuczka bogatego pana. Co byś nie robiła w polu na zogunach, inny się pizdrzyła jako ta matrona. Thank you.